Kulak burun boğaz cerrahisinin, baş boyun cerrahisinin uğraştığı en önemli konulardan bir tanesi horlama. Horlama çok zor bir semptomdur. Horlama aslında bir hastalık değildir, bir semptomdur. Ve tedavisi gerçekten çok zor durumlardan, çok zor semptomlardan bir tanesidir. Biz hastalarımız horlama şikayetiyle geldiği zaman artık bunu birlikte çözeceğiz. Bizim yapacağımız bazı şeyler var, sizin yapacağınız bazı şeyler var. Bunların toplamında bir sonuç elde edeceğiz diyoruz. Ve bunun sonucuna göre bir karar veriyoruz. Buna göre bir cerrahiye karar veriyoruz veya buna göre bir medikal tedaviye karar veriyoruz. Dolayısıyla horlama hastası zor bir hastadır. Horlama hastasının beklentisi çok fazladır. Ve horlama hastası özellikle bu kulak burun boğaz camiası diyeyim veya kulak burun boğaz alanında hastaların çok fazla beklentilerinin ne yapıldığı diyeyim, beklentilerin sömürüldüğü bir alandır. Dolayısıyla horlamayı hiçbir cerrah, hiçbir kulak burun boğaz uzmanı veya başka bir daldaki uzman hiçbir şekilde %100 tedavi edemez. Çünkü %100 tedavi ediyorum diyen zaten yalan söyler. Dolayısıyla horlama hastası biraz hekimin yapacağı işlerle, biraz hastanın katkısıyla beraber ortak alınacak bir sonucu gerektiren bir durumdur.